Westcom, we make it easy. O le manatu atoa lava ua laualuga i aai o finagalo i lenei aso. Ua taitaia lava e le Atua i Lona aao laveai ma lana, ma Lona aao leoleo la tatou folauga, o lenei ua toai taunuu i le iuga ma le siui o lenei vaiaso. Ia, o le agaga faafetai la i le Atua e tatou te taufai lagonaina uma. A o mea ua feagai ma i tatou o mea ua uma ona fai, o mea ua faataoto ina ia fai, ina ua i ai le manatu o mea e tatau ona fai ma faatino i le lumanai. Ia, o mea uma lava e pei ona masani ai lagona ma manatu, o tatou lava ia na ona fuafua. A o lo o i ai le faatino ma faataunuuina i lona lelei atoatoa o lo tatou Atua. A o a foi la ni vaega o ni faamoemoega ua uma ona fai, pe ua tino mai e faafiafiaina ai ni lagona ma manatu, ia po o a foi tulaga ua taunuu i ai se taumafaiga ma lavasiga sa moemiti i ai, a o i ai sina faaletonu, ia, o lesona na e aoaoina ai ina ia toe fotufotua'i e fai ia mautu ma lelei ma tonu. O le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lenei aso ua o tatou toai taunuu mai i ai, ia o le auaunaga lava e faaauau pea, pei foi ona o matou taumafai mai ai i lenei aso. A o se taimi o muamua, ia, ona o matou pai lea i le agaga faafeiloai, seia avatu sa matou faatalofa. Ia, ae ao lava ona tatou moli laau i Fogaa, se i tapa tulia i tata. Ia, a o le agaga lea e pei na ou talatalanoa atu ai i le amataga o le tatou feiloaiga, afai ua tino mai ua taunuu i lona atoaga ma lelei, afai ua tino mai foi se faamoemoe o i ai ni nai faalelelei, o le viiga o le Atua e tatau lava ona aua ne i mate i o tatou manatu ma loto. Fai la se tatou faafetai i le Atua i lenei aso, ia ona o tatou faimea faasolo ai lea, o se viiga o le Atua e amataina ai se tatou lotu. Lord. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e, lo matou Atua paia e, o oe lava o le Atua e faafofoga i a matou tatalo. O oe foi o le Atua e te liuliualo mai lau faafofogaaga ma e talia a matou talotaloga. A o matou vivii ma tatalo atu i lau afio i lenei aso, ua loa ona e silafia o matou manatunatuga uma. A ua o matou o atu i le loto filemu ma le faamaulalo lava i lau afio, o la matou faafetai, a o le viiga o lau afio e momoli pea ia te oe, aua e ou mea uma. Aua o lau pule faasoifua ua manuia ai faiva o lau fanau i lenei aso. E tainane foi o lenei vaiaso atoa sa feagai ai ma feau ma galuega. Viia lau afio aua o lou aao leoleo ma lou aao taitai mai i le soifua ma le ola. Lenei ua matou feiloai ai au manu, i pue o manu ae le o pue o mala ma lau fanau. A o matou mafuta la i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou o le fale ualesi ua o matou tautuaina ai o tagata ma o matou saili ai ala e viia ai lau afio. O lena le faanounouga ia i matou le Alii e, ina ia o matou aoga pea aua lau afio ma lou finagalo. E i la lava ma pona matou faiga taulaga, ae matou te loto tetele pea le Alii e, aua o lau afio o le Atua e faapalepaleina o matou leaga ma faaletonu uma. E te faagalogaloina o matou aleu ma agasala. O le loto faafetai lea i lau afio. Le ola ma le malosi faafouina le Alii e i so o se taimi. Aua a tauau ina gotouga lo matou faatuatua, maua lo matou mafanafana le Alii e pe a o matou pai atu i lau afio e ala i le galuega fai o lou Agaga Paia. Faafetai. Malilie o matou manao le Alii e i so o se ala o lau tausiga alofa, aemaise o matou tino le Alii e i mea e tausi ai. E ui ina ogotia foi matou i faamai, a o togafitiga le Alii e, aemaise o mea o le natura matou te tapa i ai, e foia ai faaletonu i o matou tino. Aemaise o matou mai faaleagaga le Alii e, faafetai aua e te vailaauina i le malu o le pai mai o le agaga o lau afio, e foia ai o matou loto fevesiai i totonu ia i matou. Faafetai. Ia ua matou tuuina atu i lau afio lenei mafutaga ona o le auaunaga e pei ona e silafia. Ia i pea ia i matou le toamalie e matou te tuuina atu ai i lau afio mea matou te faleina i lenei aso ma o matou taufai manatunatu i ai. A o le viiga e tumau pea ia te oe ona o le soifua o ou tagata, ua manuia mea uma talu lou faatasi mai. Ia aualiitia e lau afio lenei mafutaga. Tō mai o manuia le Alii e tofusia uma ai i matou i manuia mai ia te oe. A o mea ua sese ma o matou agasala atu ai i lau afio, le Atua alofa e, faamagalo mai i matou. Faamafanafanaina e lau afio o matou loto ona o faanoanoaga, aemaise o mea o mamafa i loto ma manatu taitoatasi o i matou uma lava, tuuina atu pea i lau afio, ina ia faia pea i ai lou lava finagalo alofa, ma ia e faamafanafana mai. Ia o lena le olega ma le tatalo, alofa faamagalo i mea ua sese ma agasala ai i matou. Ia ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. te maliu ese lou faaola e. Ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Iesu, faafofoga mai. Ia talia lau tagi, laveai mai. Ia ou malolo pea, Iesu e ia oe. Ia e faamalosi pea i ou faamoemoe. Iesu, Iesu, faafofoga mai. Ia talia lau tagi, laveai mai. Ou te faalagolago pea i ou aao, e leai o sou malosi ua na o oe. Iesu, Iesu, faafofoga mai. Ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Iesu, Ia, faafofoga. Lea ua motu i lagi le fetutai matagi, ia ma ua maea foi ona o tatou sula le alofa o lo tatou Atua. Aua lona alofa taumulimuli pea i lou soifua a o lo matou ola. Ia lenei lava ua tino mai i lenei aso, tatou molimauina faatasi, pei ona avatu se vaivaiga i le taimi ua mavae. Pe ua lelei, pe o faalelelei foi le faatinoina o faamoemoega sa lavasi i ai, vivii pea i le Atua. Ia ma o le lesona foi e toe tilotilo ma toe tagatagai lelei i ai, po o a faaletonu na mafua ai ona faalelelei. Ae afai ua lelei, viia lo tatou Atua. A o le soifua manuia ma le lagi mama i lena itu o lo tatou aiga, mafuta i luga o le upega tafailagi ma faasalalauga i le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, faafeiloai atu le agaga faaaloalo. Paia foi la o lo tatou atunuu, ia nuunuu atu faleupolu totofi o lo tatou atunuu, ia, ia te oe Pule ma Tumua, o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama Matua, auā le Falegafulu ma le Nofoa Maopu, ae tainane foi le auvaa o tootoo o lo o tausia paia auā le Motusa. Ia o lo outou fue lafo ma lo outou fue tā, ia ma la outou lauga, ia e tausia ma puipuia paia ma mamalu ia o le a nuunuu atu ma ae tainane foi o paia faale-Ekalesia i susuga i fale, faifeau ma aufaigaluega totofi a le Atua, ia, o lo o i lagi lava vaega uma o la outou osigafeagaiga ma le Atua e ala i lo outou soifua ofo, aua lana feau ma lana galuega ae nuunuu atu i na outou paia, paia faale-Malo, Sasae ma Sisifo, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le tafatolu ia o paia tetele o lo tatou atunuu o Samoa. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Ia, a fua ua maua ailao ua maua i le alofa o le Atua ma Lona agalelei i lenei aso, ia, aua o lea ua tatou taufai molimauina faatasi Lona le tuulafoai i lo outou soifua ma lo matou ola. Ia, a paaga ma uo mamae o le siufofoga ua mafuta mai, ia, malo le soifua manuia, lo le lagi e mama. Faafetai foi i lo outou mafuta mai i lea aso ma lea aso, pe a tautua le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia. Ua outou saunoa faafeiloai mai i le faatalofa ma le faamanuia, o le lagona foi lena o a outou auauna. Ae alo maia o le 4 itula o le a tatou mafuta atu ai o soifuaina i luma o le ulupoo lea, ia ma le nofoa o faasalalauga faatasi ai ma le Afioga i le Faatonu o le o lo o tailesoa tautua mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, polokalame masani o lenei aso, o le a oo i ai so matou faamatalaga, ia pe a uma le pese lea mo outou. Si mai le faafofoga. O lea ua 15 minute tea ai nei le itula e 5 i le tau amataina o le tiute ma le tautua foi a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ae toe faalautele se faatalofa ia i uo mamae ma paaga a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai i lenei vaega o la outou polokalame o le saafi o le faioa ma le tautua faaauau a le siufofoga o le taeao fou. E le manatu, ia, ua agai foi i tapenaga o le Aso Sa o lo o olioli mai a taeao ia te outou i Niu Sila ma Ausetalia, e tainane foi o lo tatou atunuu o Samoa. O lea ua tea le lima ia i matou i inei i Amerika nei i lenei aso Faraile. Taeao lo matou aso Toonai, ia ona sosoo foi lea ma si a matou aso Sa. Foliga mai o lea ua tatou i ai tonu lava i le afa o le masina o Iulai, aso 15 lenei. Ia, e le o toe mamao foi ona tatou faamavae lea i le masina lona fitu o lenei tausaga. O le mea moni lava, ia ua tatou agaigai atu lava i le faaiuga o galuega foi o lenei tausaga 2022. E ui lava ina o lo o ia i tatou pea ia le faamai, pei foi ona ou aveina atu i le vaiaso ua mavae, ia lapataiga foi o le soifua maloloina i lenei atunuu, ia o tulaga na o lea ua i ai ia matou i Amerika nei i lenei vaitaimi. E pei o lea ua toe taulagalaga mai i luga ina ia malupuipuia pea le soifua e faamamalu ai pea le feoai ma puni fofoga, ia masks foi ia e tatou te faaaogaina i lenei vaitau. Ia aemaise lava le tauusiusi ia i le social distancing po o le 6 futu. Ia, pei lava e 2 mita ia outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia. Ia ona o lea foi lava ua toe faalialia mai nai subvariant na o le Omicron, ia e pei ona ou lipotiina atu i le taimi ua mavae. Ia, o tulaga na e pei o lo o i ai i lo tatou lalolagi. O le vaitau o le taumafanafana, ia e tetele lava ia ni tulaga foi o lo o i ai pei o taaloga, o taamilosaga eseese o taaloga faava-o-Malo e pei ona i ai nei ia le faatinoina o taaloga lakapi i le va o itulagi, ia malaga atu lea au taaalo i le isi atunuu. Ia e pei ona lipotia mai iuga o taaloga, ia ua maea ona faatino. Ia aemaise foi le olioli mai o nisi foi o taaloga i le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma le amataga o le vaiaso fou o lo o luma nei. Aemaise foi o lena ua taua mai le tatou au taaalo i taaloga a Malo o le Taupulega a Peretania po o le sao ea lea. Ia o le vaitau lava lenei e tupu uma ai ma faatino uma ai ia vaega. Aemaise foi la, ia o lea ua saoloto pei e moni e le i matuai saoloto, ia o le a toe foi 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 malie lava ia mea na le mafai ona faatinoina, o a tulaga uma na vauia talu le faamai, e pei e foliga mai o lea ua amata ona talatala malie. Ia ma le mau lava lena ua tatau ona faamasani i tatou e soifua faatasi ma le faamai. I latou o lo o talitonuina ma ave la latou faatuatuaga i vailaau ua aoaoina ai e le mana o lo tatou Atua ia tagata foi ua fai meaalofa ia i le poto e suesue i tulaga faapea, ia, faatuatua pea ma faamoemoe i vailaau na e ala mai i le tui, Moderna, o le Pfizer, ia, ma nisi foi o vailaau o lo o faaaogaina i le tui. Ia ma tausiusi i ai. Ioe, aemaise lava foi la i latou e le o gaua'i foi, ia pe talitonuina i le tui ma le vailaau, ia faamalolosi e tapena ia auala ua outou talitonuina ma i ai lo outou manatu maualuga e malupuipuia ai outou mai le faamai, faamalolosi e fai ma ia tino mai lena vaega. Ae ou te faanoanoa tele i le tagata foi lea e ese ona lagona ma ona talitonuga, ae pei e i ai ni ona lagona foi e, e fai ni ana faasalalauga tau faafefe, ioe, pe tau faaleaga foi. O le mea e ao ona fai e faufautua atu ai, ia a ua e silafia se mea e tatau ma ono mea mo lou lava le leleiga atoatoa, ia faifaimalie si au talai. Ae le o le faasagatau foi lea e pei e faataumatatao, aua e feoloolo lava i le tupulaga talavou o lo o i lalo lava o le laina lena le malolosi o mafaufau e le lelei ai ona malolosi o latou manatu e tausia ai le vatapuia. Ia, a o tatou la ia ua atagia mai, ua fai si matutua o le soifua, ae pei e solomua i le tau faamaite o ni tulaga faifai ma le aumai o le itu foi lea e pei e aliali mai ai ua poto tele lau susuga. Ia, ua na ona faufautua atu lava, ioe, faifai malie, faifai malu, ia faiva o lenei vaitau. Leaga o le mea leaga le faitio faitio ma e talitonuina ia tulaga e pei ona lelei ai lou soifua e oo mai i lenei taimi, ia ae mulimuli ane, ia o ua i ai ni mafatiaga po o ni tulaga e tutupu mai, ia ona le lelei lea. Ia e tatou galulue pea ma o tatou savavali punouai ia agai i le lumanai, ia ma lo tatou faamoemoe pea i lo tatou Atua e na te faatonutonuina ma faasaosaoina ia tulaga o lo o tatou manatunatu ma mafaufau i ai. Ia, o nisi foi o le atunuu ua faatoa toai taunuu mai ma maua mai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou paia. E le o misi lava le malaga a le maliu ma le oti, aemaise lava i latou ua taumatuaina le soifua, ua mapu atu i aao agalelei o le Atua o latou soifua. Ia, aemaise foi i latou na maliliu i ni faalavelave faafuasei, ia po o ni faalavelave ua loa ona feagai ma le tagata i ni ona mafatiaga, ua le maua lava se fesoasoani, ia ma ua sese ai ona mafaufauga ma le auala ua ia faatinoina e vave ona mou ese ai ma lenei lalolagi. Ia tatou taufai tatalo uma mo ia faalavelave faapea. O e ua maliliu ona ua taumatuaina le soifua, ua apogofieina e faamai. Aemaise foi i latou ua maliliu i faalavelave faafuasei, aemaise lava i luga o le ala, i faigamalaga ae lavevea ai ni taavale, maliliu ai nisi. Ia ma tulaga foi faapena, e pagatia ai le soifua i se taimi umi, le mautonu ai lagona ma manatu, ia ma ua faaseseina ai ia lagona ma faaiuga fai, ia ua tupu ai le maliu ma le oti. Ia tatou taufai tatalo mo i latou, ia aemaise lava foi aua ne i faagaloina foi i tatou, ina ne i te i ua o tatou talanoa talanoa mo i latou ua faapena lo latou soifua i lenei taimi, ae mulimuli ane alu ane ai ma follow atu ai ma se isi o tatou ituaiga tulaga faapena. Ia e le gata la o le tatou tatalo mo i latou, ae aua foi ne i muta la tatou tatalo mo i tatou. Ia, ta atu foi nai pese ia, ia ua lava foi la outou faafofogaaga i lenei taimi tau amata o le tatou mafutaga. See mai le faafofoga. Shake mai lau siva e fai le shake. Tanga o le kapese fast nei. E ka dum dum hia, e ka dum dum there, e ka lalfa everywhere. Shake mai lau siva e fai le shake. Tanga o le kapese fast nei. E ka dum dum hia, e ka dum dum there, e ka. malie eseese lava nota, pei foi o fatuga ua o tatou maua i lenei vaitau, ia, e leaga o fatuga ua tutupu mai i le taimi o le tino puta, o le tau faalaloina o le toto maualuga, ia e tainane foi o le fesoasoani, ia, mo le malosi o le suka. Ia, aemaise la o se tala e pei e foliga foi lea e malu le momoliina mai, ae a o tatou mafaufau loloto lava i ai, e fai si mataga. Ia, ona e pei e foliga mai e i ai ni kamupani insurance i lenei atunuu o lo o tofusao uma mai foi i ai ia nisi foi o atumotu ma nisi itu o le lalolagi o lo o avea ma atunuu o lo o faimalo mai i lenei atunuu. Ia po o lo o avea ma kolone a lenei atunuu. Ae e le o mafai ona maua pe aloaia ai foi ia lo tatou atunuu i Samoa, aemaise lava i le faigamalo a Amerika Samoa. Ioe, e pei e foliga mai o se tala foi lea e le mamafa, a manatu i ai pei e foliga mai e le mamafa i ai ni lagona ma ni manatu. A faalogo lelei foi i ai le isi tagata, o le matua ita, ua tatau ona ita. Ia, lea ua matauina o lo o i ai se pese mo le manao o lo o tu mai i luga nei. Ia ua lelei Pelenatete, o le a tausailiili atu e le tatou inisinia, ia, lona uiga so o se pese lava a le Rosa Paepae. O le a faapena ona fai. E pei la se i faaauau laitiiti la lau tala lea, fetaui ma le maua o se pese a le Rosa Paepae. E pei e le fetaui i le faalogo lea faamatalaga. Ae a tatou ita la, sala ina tatou ita. Leaga e pei ona maua i le company insurance lea matou te faasalalauina o lo o aafia ai foi nisi o tamalii o lo tatou atunuu i totonu o le kamupani lea. E pei e foliga mai foi lea o se o ni manatu o ni manatu fai mea faapito. Ia, ae aua la le tee pe ita tatou. E tatau lava ona mafaufau totoa, e le se mea lelei le mea lea ua le talia ai tatou i Samoa i le tulaga lea o company insurance ia i inei. E le malie i le faalogologo le join mai ai o Guam, ia, o ai nisi atu motu i le Atlantic Ocean o lo o i ai, ae le taulia tatou. Ia, ona o le tulaga lena o le tele o le tino puta. Numera tasi tatou i Amerika Samoa i le toto maualuga ma le suka. Ia pei la ua manatua le tulaga lea. E le i, e moi lava, ae pei e le i logo malie i lau faalogologo mai anapo i talanoaga a sialii o Mataafa ma lenei polokalame, ma lenei auaunaga. Ioe. Ia, a o se lui foi na ma se faleaoga mo i tatou tatou te mafaufau totoa i ai. Ina ia aua la ne i toe i ai tatou i le laina lea, aua e pei a faaupu i nisi itu, o lea e record tatou alii i le lalolagi i le mea lea o le tino puta ma le toto maualuga ma le suka. Ae tatau ona aoaoina ai tatou i ni auala, aua ne i toe oo tatou i le laina lea. Ia, o lea ua toe 28 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia ae ona o lea ua talosaga mai le tamaitai o Pelenatete Mataio, ia mo se pese lea a le Rosa Paepae. Ia usi mai la i ai le faafofoga. se tasi e malaga mo Niu Sila. Aiga ua maligi loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Le taimi lea ua sili ona faigata. Le pasese ua valaauina. Ua mavae loa ua lata i le itula. E tuua ai Samoa mo Niu Sila. Aiga ua maligi loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Le taimi lea a o savavali i le vaalele. O loimata ua le mafai ona tetee. Le mavaega tavita mai ona taga. O ou foliga e le galo atu lava. Aiga ua maligi loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Aiga ua maligi loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Ia o lena Pelenatete, faatuga tuai. Faafetai lava ua e toe aumaia. Ua ese foi lagona ma manatu i le toe faalogologo atu. Musika sa popular ai i na ona po. E oo mai lava i nei aso. Ae o le ituaiga country music lea e ese ai lava tatou Samoa. Leaga e atoa uma i ai ia, e moni lava e le o atoa ia vaega o le aufaipese, ia leo e fa. Ia ae o le uiga o lau tala e ese ia, leaga e o lo o faatino uma e le itupa o alii. O lo o i ai le i, o lo o i ai le oloto, ia ma le tena. Ae ou te le mailoa la i mafaufau leaga e leai sau aufaipese sa i ai i na aso. Ou te le malamalama pe aisea na o latou le tuua ai i ai i totonu ma le malu. Ia ae o le manaia ia o le malie ia i le faalogologo. Le fai a ua toe faalogo atu i lenei taimi, ia ua toe fetuleni mai ma toe foi mai ia manatu sa i ai i na ona po. Aemaise la ia le aumaiga e le Rosa Paepae o mea na tutupu i faamavaega o tatou tagata ma e pele i o latou loto, o le a tuua la le mafutaga ae agai i fafo ma lo tatou atunuu o sailigamalo. Na ona po ta te manatua, e pe 3 taavale pe i ai ma se pasi e alu ai le faaeegavaa i le malae vaalele i Faleolo. Ta te manatua a o talaitiiti aso ia a o i ai le malae vaalele tuai i luga o le sami fai si maomao ma le mea lea ua i ai nei i ona po nei. Le ituaiga vaalele foi lele e tu i lu, e pei e faga mai luga ia le taumua ae alu agai i lalo foi lele. Ia a ta alu atu la i totonu o vaalele na, ta te alu atu i lota nofoa, ta te le nofo sao faapea. Pei ta te, pei e nofo taliaga foi lea agai i tua. Le mea na amata mai ai tatou. O aso na a alu le faaeegavaa i le ao, ae alamu ane i gatai i luga o le sami le vaalele o le sami. Ou te le iloa po o toe manatua i na ona po, e se isi na aso, e i ma le vaalele o le sami. Ia pei sa i ina i Mulifanua e latalata aua e le mamao ese lava ma le malae vaalele tuai i na ona po. E ese le manaia o na aso. E fai le aufaipese a Taulelea ma tama malolosi. E o e fai le faaeegamalaga. E pa mai le lauaitu i le isi itu, a la foi e tau solosolo atu Isupe ma Loimata i le isi itu. O fetagisiga me pei se malae, pei se malae e a foi e saati uma i ai loimata lea e malae. E tau lava o le malae vaalele, ia ae pei se malae tagi, pei se malae e faaali ai le tagi a le tagata. O aso na, o aso o le tau amata o le soifua faimalaga mamao ese o lo tatou atunuu. E moni lava o lo tatou atunuu o le atunuu malaga, ae pei o aga ia ma tu ia sa masani mai ai, o le faaeegavaa. Le fale lena sa faaee ai malaga i na ona pou, ia ta te iloa atu lava le o i totonu, siaki a latou pepa malaga, e tilotilo atu lava i ai, seia oo i le taimi e agai ai i le malae vaalele. E pei o le fale foi lele pei e faalapotopoto faapea lona faiga. Ioe, a alu atu foi la taunuu atu le vaalele, e tasi lava le mea e taunuu i ai. E le pei o nei aso, e ese le mea e faaee ai le malaga o le a alu, ese le pito o le malae vaalele e taunuu mai ai le malaga pe a taunuu mai. E matautia suiga i nei aso ma mea sa tatou amata mai ai. Lea la e taua e le pese na molimanao mai ai Pelenatete, ioe, e faigata. E, ia ae a tatou fesili foi, e se a mea e fetagisi ai, a o le a la le mea na ala ai ona fia alu? A, o itu na tatou te tepa taulai i ai ma o tatou mafaufau i ai. Leaga e pei ona ou taua, pei se malaga e pei se malae foi lea e fai ai se tauvaga tagi, a, ioe. Ia, a o le mea la o le isupe i ina i lena, ui tafio lai. Tafio la e pe ana faapena i le taimi lenei o le Koviti, a, fefe leai se isi e tofu i lena malae e le pipisi ai se faa, e le maua ai le faamai, a. A o le mea o le isupe, ioe. Sau le isupe o lea ma nai ana siama o le Koviti, ia, ae o mea na ua tatou ola ma o tatou soifua mai ai. Tau mavaega ma o tatou tagata o le a agai atu i fafo aua sailiga manuia. Ia mai lena vaitaimi, atonu ua, o lea ua tino mai, loimata foi na toulu ma fa ifo i lalo i luga o le simā o le malae, o le fola o le fale o le malae vaalele. Atonu o lea ua aeae ai nei ona po. Ae se pagā la, se tasi na matuai iloga ona taofiofigata le isu pē o le tamā ma le tinā i le malae vaalele, a ua le ano i ai ma le toe manatua i nei aso, i talofa ia tainoino e. Ua galo e faa lau tagi i le malae vaalele ngai e. Ua e le kea ia i le makaga o gutu ai, a le ua fiu le toeaina ma le loomatua i Samoa, ae faamalau atu au mea faale-ekalesia, ae ailoga o faia le sou matafale i se ekalesia, o le mea o lo o e i ai. E muamua alu atu saoga, ia saoga tupe a le ekalesia. Ae mulimuli atu ai pe loga fa pe loga lima mea o pili totogi. O tulaga faapena aua e fefiloi lava le lelei ma le le lelei i nei aso. Galo nimo le taimi na fetagisi ai nai matua, aemaise o uso ma tuagane. Ae tainane ia la pe afai o i ai se uo foi lele sa nānā i na aso. Se teine ua leva na fai se sana taa, a lea la la alu i Niu Sila. Ae na fai la le la tonu ma lana uo, e alu atu si tama e faamavae i le malae vaalele. Ioe. Ia o taimi na e tau, o lea e li'oli'o e tagata o le aiga, aua toe pau lea o le taimi e vaai ai i le latou teine lea la alu i Niu Sila. A o lenei o le a mafaufau lava se auala foi lele e alu ese ai ma le ma le li'oli'o lea ae se i alu e vaai le peu po o fea o faapuna mai ai, ae se i kisi faamavae i ai. Ioe, e ese le faigata o na mea. Ia, tatou tau i tepa i ai tua. E pei e foliga mai e, e tau le tele ni tupulaga i nei aso e manatua na taimi. Aua o lea ou te manatua lelei e au ia. Ae se i tainane ia la ae faapea o lea ua taunuu i le malae vaalele, ae alamua ane loa le vaalele o le sami, ia o talaitiiti. E alu miliga i tai i lalo o le pulu keke, o pulu kekele lava sa i ai, e makamaka i le alu o le vaalele o le sami. Ne i te i ua faapea taga ia tupulaga i nei aso, e le i ai ni mea faapena i lo tatou atunuu i na ona po. Atonu ua uma atu lava le vaalele o le sami lena na i ai, ma le toe oo atu ai lava ma se isi vaalele, aua ou te le i toe faalogo lava na toe oo atu i Samoa se isi vaalele faapena. Tama foi e a take off, o le malae vaalele o le sami. A alu atu foi e land, ia o le malae vaalele o le sami. E ese le matautia foi o na mea. Ia, ae ua nota vaai taita i ai i na ona po. Ia, ae pei ua toe tutupu uma mai lagona, o toe fetuleni mai mafaufauga, ia na i ai i na aso. Aua o le mea moni lava, e toeitiiti lava o le nuu atoa e o i le faaeega o Simi. Ia, e fai la o le fia tataa ma le fia tafafao i le malae vaalele, ia aua e seasea oo i le malae vaalele le isi, seivagana oo ni faaeegamalaga. Ia e fai foi la o le, a o le tigaina ai o le aiga e totogi taavale e ave ai le faaeegamalaga. Ia, e fai le faili kitara i luga o le pasi po o le a lava le taavale e o ai. Ia, o tulaga na nei. O le toatele o se faaee, e kisi mai, kisi mai, kisi mai le teine e malaga. A, ia, o le au poa foi e sa, sa lama i si mafine lea, e pei e faatalitali lava lata kisi foi lea seia oo i le malae vaalele. A ua leva ona ota fia alu i le kenekiki lea. A, na ota taataa solo ai lava ma ota mafaufauga. A o lea ua taua mai la alu i Niu Sila, ia ota faa, he, ka alu ai foi la ma taitau aua o le aso kisi le aso lea. A, ia e paia, e paia i ai. A, ia tailo foi ia ita ma ota mafaufauga, pe tutusa la ma au tama ia, a, lea matou te o faatasi i le faaeegamalaga a le kenekiki lea. Ia aua e pei lava ua taulia uma atu ai ma matou i, i, i le a foi le teine malaga, ia ona e faapea, o nai tama ia na omai uma lava i le malae vaalele i le faaeeega o taita. Ia na faasolo, ae le iloa e si teine malaga, e matuai mamao lava mafaufauga o le au faaee malaga ma le, a, ma tulaga ia, a mea sa i ai i na aso, a, ioe. O i pei faatoa ta maua ai lata faamanaia ma lata faatetega, ae pei e le kea mai ia taitai aso ia. Oi, tau loa la o le a alu, ia ka faapea, a, leai la, tau lava na ou alu i le faaegamalaga lea. A, a ua lava a le kisi e faamalie ai nai o ta mafaufauga sa fai, ia ua lava lena mo ita. A, ia ona ta foi fiafia lava lea i lota aiga. E le gata ua ta tilotilo i le malae vaalele, seasea oo i ai, ia a ua ta toe kisi ia Sieni, ua leva ona ota faateteine i ai. Ioe. Mea na sau ai tupulaga i na aso. Ae pei la ou te fai atu au ia, atonu e feoloolo foi nai ou mafaufauga ma nai ou manatunatuga i mafaufauga o isi au tama ia matou te o faatasi i le faaegamalaga. Fai atu ai foi. Ia le toe 11 minute ta le ono. Ia ta atu la se pese lea, afai lava na e lagonaina ma e lavea ai i ituaiga lagona ia, ia avatu la le pese lea e faamafanafana ai ou lagona faigata sa i ai i na aso. Si ma le Ta mai le 12 i le po O te fusi mau oe lau o Pipi'i mai ua malulu tele le po Tautala mai tafia faalogo O afea ea e faataunuuina ai Le mea lilo tele i tauina mai Auē tagi e faanoanoa ai Le uosa pele ua fulitua mai. A o fea foi a ta upu sa fai Malo i mataga maligi faavai Na ou avatu se teu fugalaau ia oe I le vaitafe ua tatafe tele mai A o lenei ua liua le vai o Sina Leai se loto na te toe aumaia Saili atu i whetū o le langi Pe o te vatu i le masina. Ia sauia oe le uo i nā alu Lau pele o te le faagalo atu O lou aiga la e feita mai a ita Fai mai o uiwa mai mau ai penina Ae manatua o le alofa e le uma Pe se la me pai o mafaufauga Ia tofa oe ia manuia sou aiga Po o se tasi ua e filifiliaina Ia tofa oe ia manuia sou aiga Po o se tasi ua e filifiliaina. Ia, o lea foi e tau faamotu atu mafaufauga sa i ai na ona po, a, Ia ae tā mai e le tatou inisinia le pese o ika fio nei. Na o mea e toe totogo mai ai isi mafaufauga. Ia, ae talu ai foi fatuga nei tama o Aniseku, o Faaeteete, ia ma le tamaula lea o Mesiluki. A. O la latou pese faitoatolu lena, ia e pei ona tuufaatasi ai ia ia foi alii pepese o lo tatou atunuu, ia, a, le susuga ia Mesiluki Sua, o le fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu, ia, ma le susuga ia Aniseko Falemoe, ia ma le latou faafiafiaga lena na outou faafofoga mai ai. Ia, o lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 5. Ioe. O lea ua taunuu mai a tatou tala mai Samoa. Ia, ae e pei lava ona talanoa i taimi ua mavae, o le vaitau lava lenei o le taumafanafana i lenei atunuu. E pei e faatalitali uma ia mea uma lava e faatino ai. Ioe, ona e le gata o le vaitau ua tuua ai aoga, o le vaitau se i sema mai ai le tagata sa galue, fai sina lua vaiaso e malolo ma ave ai ona vacation, alu e tafao. O le vaitau foi lenei e tele ai ina faaagaaga i ai ia paketi a tagata, aemaise lava tagata o le atunuu lenei. E pei o le aganuu lena a tagata papae. E matuai fai lelei lava le budget mo le tausaga atoa. Ia ma fai lelei le kalena o mea o le a faatino i lea taimi ma lea taimi. Ona oo mai loa lea i le taimi lenei o le taumafanafana, ia ona agai loa lea e tafafao, aemaise lava i latou ua litaea. Ia, e pei e fuafua foi la tafaoga, leaga e taumafanafana le atunuu lenei, a o la e tau malulu nisi atunuu o le lalolagi. Ia pei la o i ina e vaai mamao i ai mafaufauga o tagata o lenei atunuu. E le gata foi la i lenei atunuu, ia a o ua fai foi ma aganuu a nisi atunuu e pei ua fai ma latou aganuu tumau ia tu ma aga faa-Peretania, le itu lea a le au papae. Ia, a o tatou la tagata atumotu, ia, e pei e vacation lava i totonu o lenei atunuu. Aemaise la o le oliolimau o le taufai faatitino, tau faatino uma ai ma faagaioi ma faatino ma faataunuuina ai ia le mau festival eseese. Ia oo foi la i taaloga, e pei foi la ona o tatou molimauina ia le agai atu o taaloga i lenei vaitaimi e faatino ai. Aua o lo o i ai le isi vaega o Europa o lo o taumafanafana i lenei vaitau. Pei foi la o lenei atunuu. Ia, o lea foi la ua agai i ai fuafuaga a le Komiti Faafoe o le taaloga lakapi faa-Peretania i lenei atunuu, ia ma ua fetaui lelei lava ma tulaga foi o le ioeina e le IRB o lea. Aua o le tulaga sa masani ai, o le masina o Fepuari e masani ona oo mai ai ia le taamilosaga lakapi ia i matou i inei i Amerika. Ia e oo mai, o la e matuai tuai tatau le alu a le malulu, tetele le malulu i lena vaitaimi. E pei la o lea ua tuu mai le tau mafanafana, ia, e i ai lava le manatu, o le a le afaina ia lea vaega, aemaise lava i le tatou au, au uma mai le Pasefika e pei o Niu Sila, ia, Ausetalia, tainane foi o Fiti ma lo tatou au i le Manu Samoa. Ia ma au foi a atunuu i Aferika. Le la ua i ai le faamoemoe o le pulega a le lalolagi, ia tainane foi ua tapena i ai le board a le lakapi a lenei atunuu aemaise o lenei talafatai o Sasae i sisifo mai o Amerika e faatinoina le taitoafitu i le masina o Aokuso. O lena la ua taua o. o le 2022 LE7 sa faatinoina i le aso 27 ma le 28 o Aukuso, o le faaiuga o le masina. Ia o le Aso Toonai ma le Aso Sa ia i matou. O lea la e ua ia ia i matou ia lea foi le faasologa o tau o tickets mo ia aso e lua. O e tofu lava le aso ma le ticket e te faataua. Ina ne i ai sou manatu e tasi lau ticket e faatau, ia ae kava uma ai aso e lua. Ia so mai le ausoe e leai, ae toe alu atu la i le aso lona lua, ia vaai se kalone lapisi e tiai ai lau ticket lena, ae toe tu i le laina e faatau se isi ticket fou, ia ona mafai lea ona faatoa e ulufale i totonu o le malae o taaloga. O le malae i le aai o Carson i LA, California nei, ua faaigoa o le Dignity Health Sports Park. O le tau la o le ticket, ia, o le ticket mo nofoaga faitele po o le general seating, $38 Amerika lona tau i le aso atoa, mai lava i le taeao ia seia tapunia ia taaloga i lena aso, ia o le o lau ticket lava lena. Pe umi lou taimi i le malae pe puupuu, e $30 lava lau ticket i le general seating. O le upper reserved e $43. O le lower reserve, ia po o nofoa foi ia, ia e latalata i le malae, e $83 le tau o le ticket. Toe faafofoga mai o le general seating, $38 le tau o le ticket. O le upper reserved e $43, ma le lower reserved e $83. Ia, o lena la e faatau online foi le ticket, ia a le o lena foi, ia e mafai lava ona e usu atu i le taeao, ia faatau ai o i le malae. 27 o Aukuso o lona Aso Toonai, ia ma le Aso Sa 28 o Aukuso, ia le faamoemoe lea o le LA Sevens i lenei tausaga 2022. O lo o faapena foi ona tauaveina e le Pacific Company le Lalelei Runway, ioe, o polokalame o le fashion show, ia e host e le susuga lena ia Matty Liu Tui. Ia, o nisi foi o tagata pepese o lo tatou atunuu o le a outou tagatagai ma maimoa ma faafofoga i ai, ia e pei o le alii lena o Vika, o Isaia Mauga, ia Vaai Siaosi, Leafa, ia ma isi lava. O le aso 15 o Iulai, ia o lona uiga o le aso, ia o le le o taitai lava ia taimi o lenei aso, ia e mafai lava ona manava agai ane loa i ai, ia o lo o faatinoina e le susuga ia Afa Alu, ia ma le tamaitai ia Jolene Juliet Taase. Ia afai la o e taupogisa i le faafesootaiina po o a nisi tulaga o vaega ia, ia valaau ane i le telefoni 562 879 2649, 562 879 2649, fesili ai mo Afa Alu, ia po o Jolene Juliet Taase, ia mo nisi fuafuaga o polokalame o le a faatinoina i le aso, aso 15 Aukuso, Iulai 2022. O tulaga la ia i le taitoafitu lea, e pei ona ou taua muamua, ia, o lea o lo o tapena i ai ia faalapotopotoga o le Samoa ua tasi, ia e tainane foi o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ma le lagolago mai a alo ma fanau sa filifilia foi i le tatou Manu Samoa, e le gata o le Manu Samoa 15, ia ae tainane foi o le Manu Samoa 7, ia i tausaga ua mavae. O lo o galulue faatasi la tapenaina se faamoemoe o le sailiga seleni, ia o le lagona autu ma le manatu laualuga o lenei faamoemoe, ia o le fia agalelei, ia ma le uiga talimalo lava o tatou Samoa, ia e faatalofa, ia ma molimoli atu se seleni, ia o se meaalofa mo nai o tatou alo ma fanau o le atunuu, ia o lo o tuu tino ma o latou ola, tuua aiga i taimi e tele, ia ona o le tautua atunuu e ala i taaloga. Pei la ona filifilia ai le tatou taitoafitu. Lea la o lo o faatauina ai ia la matou pepa lenei o le bingo raffle, ioe, e pei lava ona faalauiloa atu pea i taimi ua mavae, ia e $375 le tau o le seat atoa lenei. 75 poloka o lo o i totonu o le seat, ia e $5 i le poloka. Pe a faapea, ia o lo o fia faatau sau poloka se tasi pe lua pe 13, ia o le $5 la le tau. Ae a faapea e ua mutimuti vale tele lou alofa i tama o le tatou au lakapi, ia aemaise foi o taitai o le au, ia e mafai lava ona e valaau mai, soifuaina ma Tuilaepa, ia tuu ane sau pepa se tasi, lea o le a lafo atu i le Cash App po o le Zelle, ia le $300.75. Ia o le faamoemoe lena, o a ni vaega e totoe mai a matou tapenaga o aso e pei ona atofaina, ia o le aso Sa, o lona aso mulimuli o le aftermath, ia o le a fai ai le taumavaega ua uma foi ona faafesootai ma totogi ia le fale o le a faatino ai o le Double Tree i le Aio Carson, ia o le a fai ai le fiafia taumavae lea ma le tatou au, ia ma molimoli atu ia o latou aao se seleni faatauvaa. Ia, o le aso 20 o Aukuso e live atu ai i totonu o le tatou potu faasalalau nei ia le faamoemoe lea pe a ta le itula e 4. Ta le itula e 4 i le aso Toonai aso 20 o Aukuso o le vaiaso lea la agafua nei, o le masina o Aukuso, ia o le a seiina ai ia le pepa lenei, ia le faamoemoe lea i le bingo raffle, ia ma faalauiloa atu ai foi ia le o le a manumalo i le tulaga muamua e $1,000, ia po o le tulaga lona lua foi e $800. E $600 o le a faamanuiaina ai le o le a sei ane maua le tulaga tolu, o le tulaga fa e $600, ia o le tulaga lima e $500, $500 le ono, $500 le fitu, e $500 foi le tulaga valu. Ia o nai faaloga na ua tapena ia mo lea faamoemoe, ia ua lava foi se fesoasoani ia e tuuina atu i aao o tama taitasi. O le a lava se seleni o le a gafatia faatinoina ai nisi o fuafuaga ma tapenaga a le Leitio o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia e tainane foi tama taaalo o Samoa i taimi ua mavae, ia ona tuuina atu atoa lea ia i aao o le aumalaga ma le au taaalo o le a paau mai e fai ma sui o lo tatou atunuu i lenei tausaga. Tonu lena na outou faafofoga mai i le faatalitonuaga foi a le susuga ia Ratami Fatilua, ioe, i le company life insurance na e pei ona outou maua mai i le po ua mavae. Ioe, e leai lava se aoga o lenei vaitau, a o a ni tulaga ma ni pefea e tutupu ma aliali mai, ae le i i ai sau faaputu ma sau faaunegatupe e insure ai lou soifua. Ioe. Tele lava o tagata na ou faitauina a latou comments i le po ua mavae i le faatanoanoaga a le susuga ia Tuilaepa ma le susuga ia Ratami. O lo o latou aumaia ia uiga foi o pisinisi a lo tatou atunuu i taimi ua mavae. Ioe. Ua leva, ua loa ona tutupu na pefea na i ai i taimi ua mavae. Ia ae ona o le pau lava o tagata, e le na o tatou tagata foi. E faapena foi isi atunuu ma isi lanu. E latou te manatua pea mea na tutupu i le taimi muamua. Ae tainane la, pe afai sa gau aano ai se tagata. O a lava la ni taumafaiga ma ni tulaga o faamoemoega faapenei e toe faalala atu i le taimi e le matuai amene oti lava lena tagata i le toe fia aloa le ogasami lea. Ae aua ne i galo, e eseese aso. Ese mea na tutupu i le aso Sa, ese mea na tutupu i le aso Tofi. E le faapea o le a aumaia le aigaoi o ngā tagata na fai a latou mea muamua, ia po o le faaletonu lava ma le faatamala e le i lelei ona tapena le lotoifale o se pisinisi po o se taumafaiga na i ai, na vave ai ona motu, vave ai ona le toe aliali mai i luga, ae o le a afaina ai ni faamoemoega o lo o taumafai i ai ia. Manino lelei le faafofogaaga a i latou na maua le taumafaiga lenei anapo. E leai e tele kamupani insurance e insurance i lenei atunuu, 28 le aofaiga na saunoa i ai le susuga ia Latami i le po ua mavae. O lona uiga la, e leai aua ne i faapea ane, ua na o se kamupani e fitoitonu ia Latami ma lona faletua. O lo o tau fai galulue faatasi kamupani insurance nei a Amerika e faatino ai la le kamupani lenei o le FFS, po o le First Financial Security. E pei lava la ona manino le faalauiloa atu anapo i le po ua mavae. Ia, ae e ao lava ona toe logo puialiiina pea lo tatou atunuu, pei ona taumafai atu, e lelei lava le tutupu ane o faalavelave, a o lo o i ai sina vaegatupe sa faaagaaga mo taimi leaga o le soifua ma le ola. O le isi la mea taua a le kamupani lenei, e le gata e mafai ona e faaaogaina a o e soifua, ia, a i ai lava auala eseese e auala mai ai se fesoasoani. Ioe. Pei lava o le tele o life insurance o lo o i ai i le taimi lenei, e leai e tigaina lava ita e totogi, ona o ta alu loa lea o ta moe piilima mai lalo o le eleele ma le palapala, ae tafili saunoa ai loa ta toalua. A, ioe, o le a totoso solo ai ona high heels, ia, po o fea lava. A, a o lenei ua taifi malie lava ita ia, ae sa tapologa e totogi le insure. A o le kamupani la lea, ma tulaga uma ma aiaiga uma e leai, o le latou living benefits. Ia vaai, e manino lava i le igoa living benefits, o faamanuiaga e te maua a o e soifua. Pei ua taua le upu lea o le loan ona pei ua masani ai tatou i le faaune mai o le tupe. A o le mea moni lava e pei ona manino i le saunoaga a le Susuga ia Ratami, o lo o i totonu o kamupani nei, e leai e leai se faamoemoe e toe totogi. Ioe, o la latou policy lena, ma le latou cash value la. Ia, afai a ua le, a ua le faasoa ua le fetaui le, ina ua e retire, e mafai lava ona e talosaga i ai. Se i aumai se mea lena se i fai ai le mea lea. Ioe, o le fesilafai faatamalii lava, ma aua ne i nanatia mea o lo o e finagalo ai. Ae aua le ola tau faavalea ai. Aua o tulaga lava na e le gata la ina o tatou faitio tatou Samoa, a o le mea o le tau faavalea. Ioe, e mafai ai ona insure faatasi uma ia ma e maua i mai tumau o le tino. Pei lava ona malie ai i le saunoaga a le Susuga ia Ratami i le po ua mavae, e tautuana le soifua. Leaga e, o le mea la e tulaga ese ai le company insurance lea, e le pei o le tele foi, e i ai foi la ita life insurance. A o le mea la, e le i sau lava se siakiga o ita, pe ta te agavaa i ai. Na ona o atu lava fai le talosaga, fai fai mea uma, amata loa ona totogi. A o le tama la lea, e le i sau le siakiga o oe pe faapei lou soifua ma lou, ma lou, ma le tulaga o lou soifua maloloina o lo o i ai i le taimi lenei. A i ai ni gasegase o, ia, e aumai le avanoa ia te oe e taumafai e togafiti ina ia e mamā ma tau tuuitiitia le vaega lea. Ia e pei lava la ona, ona i ai i le taimi lenei ma le vaai atu i ai, e pei ua galulue faatasi ai la le First Financial Security, ia, ma i matou nei o lo o faataua le vai lea o le Asia. Aua e, po o le a lava le ituaiga gasegase o lo o e i ai, ae e te taumafa loa i le Asia, ia na te i lava lea ua moumou malie ese atu. Sau la le siakiga a le kamupani pe e te agavaa i ai, ia, e siaki atu ua matuai e normal lava. Matua faamamaina. Ia, o le telefoni la a le susuga ia Ratami Selau Iata, e pei ona e fesiligia, o i ai sau peni ma sau pepa, 1, 2, 3, 4, alu aku. 9, 7, 1, 3, 0, 3, 4, 7, 3, 2. 9, 7, 1, 3, 0, 3, 4, 7, 3, 2. Le telefoni e te faafesootaia ai le susuga ia Ratami Fatilua. Ioe. Ia, a o le Asia la, pe a fia maua sau Asia, valaau mai ia le 562 370 0062, fesili mo Soli Ulale Sua. Toe faafofoga mai, o le telefoni e te maua ai Soli mo le Asia, 562 370 0062. Ia, afai foi e te augata e valaau Soli alii a Selau Iata, valaau mai ia te au. Lea ou te pito atu iā oe, 562 377 2850. Toe faafofoga mai, 3 562 3 337 2850 le telefoni a Soefuaina. Ia, a o fia saini la ma fia talanoa atili mo le First Financial Security, ia, valaau ane la le susuga ia Ratami i le telefoni pei ona taua 971 303 4732. Ia, 15 minute e tea ai nei le itula e 6, ta atu se tatou pese lea, ia, e fai atili i ai ou mafaufauga, ia, po o le talitonu, ia, po o le gugu ai pea faapena. Usi mai la le faafofoga. Te alofa ia. molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga. Paia o le atunuu, i so o se atunuu lava o le lalolagi nei o lo o outou afifio ma papaaao ai, ma outou maua mai ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Faraile 15 2022. Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou paia. Aemaise lava ia te outou masani ai ua avea lava i tatou ma aiga e tasi i luga o lenei auaunaga. Ia, o uo mamae outou i lenei tautua faaauau pea, siufofoga o le taeao fou i le aai o Long Beach i California nei. O lea ua 21 minute e tea ai nei le itula e 6. Ua taunuu mai foi a tatou tala mai lo tatou atunuu i Samoa. E ui lava ona o le aso Toonai lenei e feagai ai ma tapenaga o le Aso Sa, e le gata o le itupa o tama, ia ma taulelea i le itu i fafo o le tapenaga o le Aso Sa o le aiga. Ia, ae o le ituvai foi o tina i le tapenapenaina o laei, ua masani ai tatou. Faiga o faatauga, ia aua lava foi ni taumafa lelei o le Aso Sa. O le au tautua e sua mai le au lapauta, ia e tainane foi le au tautai o le a feagai ma le faaaeina o le tai, aua se lalaoa po o se faalauini o le Aso Sa, tulaga ua masani ai tatou. Ia, e ui lava la ona o le Aso Toonai, ia a o lenei lava e galue le afioga ia Leilua A. Mesene Tanielu, lea ua maua mai ai a tatou tala mai lo tatou atunuu i le aso. Usi mai la i ai la outou faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei foi aso, ae usi mai le faafofoga. O le alofa ma le faamaoni, vaega taua o le malelega faamanuia a le Susuga i le Malietoa Faamausili mo Lee Malietoa i le aoa suafa fou o lona auaiga i Faatoia. O le taeao po o le Aso Toonai nei 16 Iulai 2022, lea na faatumulia ai le Maota i Faatoia Aleamanū i le paia o aiga ma se vaega o le itumalo Vaimauga. Na tapuai leleoa o Tapaipu susuga i Papaliitele ma le tusa o le 10 isi suli talavou o le aiga. Faamanuia le Atua, faafetai mo nei faamanuiaga. Tatalo ia matou maua le poto ma le atamai, aemaise le alofa, tautua ai si o tatou aiga. Manuia lau susuga i le nofo, lau susuga i le Malietoa, faapea lau susuga i le Saogalua, lau susuga i le Toa, ia ma le paia lasilasi o si o tatou aiga sa Malietoa. Faafetai faaaloalo, manuia. O le atoaga o lenei lipoti o le a toe sosoo atu i a tatou tala o i luma. O le atalii 8 tausaga ia Lucky Pumba Sa lea na ave e le Malo i Niu Sila e saili togafiti i ai talu mai le masina o Me. O anapō na maua mai ai se tala fiafia mai lona aiga i Niu Sila. O lo o soifua lava le atalii, ma ua i ai foi ni suiga i lona malosi talu ona faainu i le vai o le Asea. I le faamatalaga tusitusia na oo mai e tatou talafou ina ua fesiligia o faapea mai ai, O le lua vaiaso i luma atu a o le i oo ane le fesoasoani a le vai Asea iā Lucky Pumba, sa le mautonu lagona, ona sa le misi le pō ma le tigā o le manava faasolo ane ai i lona tua. Ae i le inuina o le Asea ua le toe vaaia uiga ia talu mai le aso Lulu o le vaiaso talu ai. Pau lea o ona vae, a umi ona savali ua pepe ma tigā. Ma e oo foi i lana ai, sa le fiafia e ai. O le taimi nei ua malosi foi le ai e faafetaia ai le alofa o le Atua. O le vai o le Asea lea ua toomaga i ai le aiga o le Atalii iā Lucky Pumba ina ua oo atu i ai le misiona laveai a le Susuga Tupai Masheta Samt Levy. Na saunoa Tupai i le tatou faatalanoaga e o faatasi le inu o le Asea ma talosaga molia. E i ai gasegase na ave i tua ua le aoga foi i ai le falemai i Niu Sila e oo mai nei, o lo o soifua pea ma inu le Asea. E oo foi iā te ia na taulagi mai lava lona taotoga i le masina o Oketopa 2020 e oo mai nei, ua toe gaoioi lona lima ma maui le fula sa i ai. Ae o le auga tonu lava o lona ave o le Asea i le atalii lea, ina ia toe togafitia ai sela po o cells o lona tino, a o talia ai se isi laasaga mo se fomai faapitoa. Ae talu ai ua avatu le tala i Samoa i le mulimulitaia e le Malo ona faiga faavae, ua mulimulitaia ai le fautuaga a le fomai faapitoa i le avanoa e a ma le 50 i le 50 o se taotoga pe a faia. Ae o lena foi taotoga e tusa ma le 250,000 tālā Niu Sila lona tau. Ua afua ai ona agai loa e tilotilo i le faia o le suegatupe faalauaitele, le GoFundMe, mo togafitiga o le alii valu tausaga. O le mataupu lea e faamalulu ma faamalie mai ai e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga Valasi Togomaga Tafito, matua ma aiga o le atalii. I le taunuuga o le faatalanoaga a le Kapeneta, ua mulimulitaia ai faiga faavae e aofia ai ma le fautuaga a le fomai mo le toe faafoi mai o le atalii i Samoa e mafuta i lona aiga. O le isi a tatou tala toe tuliloa, o le mataupu lea i Mulifanua i le va o le Afioga a Moananu Fanolua ma le Susuga a Taimalelagi Naotala, lea ua tuu atu ai nei i le aso Gafua o le vaiaso fou le toe valaauina o le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga. O le mataupu lava na afua i fanua i Fuailoloo Mulifanua, e faasee ese le Afioga a Moananu ma lona aiga mai le fanua o Taimalelagi. Peitai, ua umi le taimi o falō le mataupu lenei i le Faamasinoga e aofia ai ma le tagi e afa miliona tālā le itu o Moananu faasaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le tagi e 600,000 tālā Taimalelagi faasaga iā Moananu. O le mataupu lava lea na fautuaina ai e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le itu o Moananu ina ia faaauau muamua le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga. Ina ua talosaga Moananu e toe avatu le mataupu lenei i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lana faamasinoga toe iloilo o Fanua ma Suafa. Peitai, o le taimi nei, e le o i ai se faamasinoga toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e leai foi ni ona faamasino o i ai. I tatou sailiga e oo mai nei e le i faia lava ni faamasinoga toe iloilo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa talu o lo o taofia le faaaogaina o le Tulafono lena e faatu ai le Faamasinoga toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O mataupu toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e avane lava i le Faamasinoga Maualuga for Judicial Review. O le aso Gafua o i luma e valaau ai le mataupu lenei, ua umi tele ona finau mai le va o le Afioga a Moananu Fanolua ma le Susuga a Taimalelagi Naotala o Fueloloo i Mulifanua. A o tatou i ai pea i le Faamasinoga e le i talia e le Afioga i le Faamasino le Faamasinoga Maualuga Justice Vaai le talosaga a le tama 69 tausaga o Ausetalia ma Falelatai, le Susuga Faalavaau Taii Vaotuua Neemia Auleoleo Pologa. Sa faaauala atu i lana loia e fia malaga e asi lana fanau ma lona aiga i Ausetalia. O le talosaga lea na matua teena e le itu a leoleo e tulai ai le tamaitai loia o le Ofisa o le Loia Sili. Talu e ogaoga le moliaga o le tama lea i lona sootaga i le mafuaaga o le maliliu o alii e toalua i le afioaga o Afega i le vaitau o aso fiafia o le tausaga ua tuanai. O le mataupu lea na uluai teena e le o tuuaia, peitai, na molimauina le ifoga sa faatino i le vaveao faatimutimu i le afioaga o Afega i lumamaota o aiga e ana alii ua maliliu. Ua tuu atu ai i le masina o Setema o le tausaga nei e valaau ai lea tama i lona faamasinoga. Le siufogo o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei itula, manuia taualumaga o totoe o lenei foi aso. Ia, o lena sa outou faafofoga mai, ia ma i ai le manatu ua logo maua lelei i la outou fita faafogafoga. Ia le siufofoga o le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu, o se sui o lenei auaunaga o lo o i Apia i Samoa, ia aua lava foi le tautuaina pea o lo outou paia e ala i le logologo puialiiina ma le molimoliina mai o tala mai lo tatou atunuu. Ia, o le a pai foi i ai se, se lagona ma se manatu o le siufofoga o le taeao fou, ia pe a maea le tatou pese lea ma la outou faafofogaaga. Mafoia le taula i fanua mapua nei le too pei o le muagagana. Tulou, tulou le paia o le Atua i Ekalesia uma lava. Ua le falala fua laau ae ona ua agi malosi fisaga. Momoli atu ai i le akape sa afiafiga o i le agaga. Ko oe. tasi, auai ma le manatu faapito. Agape, le agape, o se laau e mafalaona la o fagai manulele. Agape, le agape, ia taunuu pea ia te oe o lou igoa faapelepele. Me i e siligia le uiga o lou igoa i le gagana Samoa, o Akapeto i le upu Eleni a faa-Samoa o le alofa tunoa. Na o au o se uga pepe faalolo i le agi o le matagi, ae a se finagalo faataunuu o le Atua i lenei lalolagi. E momoli le faafetai e ui ina ua lago mau mai tiasa. Tina ma tamana saina le gasufita o le galuega. Faapea le nofoa faafeagaiga sa faafaileleina. Le upu folafola o le ola e ala mai le Tusi Paia. Agape, le agape, o se laau e mafalaona la o fagai manulele. Agape, le agape, ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Le agape, le agape, o se laau e mafalaona la o fagai manulele. Agape, le agape, ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Ia taunuu pea ia te oe lou igoa faapelepele. Siufofoga matagofie o le fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu, ia ma nai viiviiga foi ma moomooga i siana ekalesia e pele i lona finagalo. E pei ua toe manatua ai i le pese si o matou uso le afioga ia Loli Peniamina. I ona aao e faamalie loto le tilotilo i ai. Ia aemaise foi le atamai o le alii mea tau musika. E pei ua toe foi ai i tua lagona ma manatu leaga e le mafai ona galo. Afai lava e matagofie i lau faafogafoga mai upu o le pese ma lona fati, ae o tapenaga a le afioga ia Loli Peniamina, ua atili matagofie ai lea fati. Ioe. O le isi lava vaega ou te matuai ou molimauina ai le sao atoatoa, ua ou toe manatua aso o lona sauniga i le falesa. O le aso na talosaga ai ona uso ma tuafafine musika i le aiga e fia i ai sa latou taimi e se i molimauina ai foi i le taimi o le family service o le alii. O le isi la vaega ta, e tele lava vaega taua o molimau a ona uso a musika. A o le isi lava vaega ua ou manatua ua ou pikiina mai, o le molimau o le tamaitai se i fesoasoani mai lava se isi i le igoa le ana lau faipese foi lea o le Aniva, Miliama. Ioe. Pei ona tatou maua i nisi uiga tausaafia o le Alii. O le tagata ua ou masani ai foi uiga o le uso, se tagata filemu toamalie ona uiga. A o le tausua ia, e susua a makou tala pe a makou faatasi na o makou. Pe a fai matou ulaga ma tausuaga. Ae o le tagata e ese le aamu, o le sifi o aamu. Aemaise la pe a sese sinauganu. Ia, ae ova ai la le gagu sese o le tagata o loli. A o le mea e ofo ai, a faatau se piano fou a Miliama, ia ua silafia uma, e leai lava se vaega o tulaga faapea e aunoa ma se manual, se tusi e taialaina ai le tapenaga ma le faatonutonuina ma le faasinoina o mea uma lava i le faaaogaina o le piano. E le na o le piano foi, tele lava ia vaega o oloa eseese, e i ai lava le tusi, le manual book. Ia e fai mai la le tala a Miliama, o ia talu lava ona mafuta ia Peni, a faatau la ni ana laau faaili faapea, e le maumaua sona taimi e tatala ai le manual. Na o le valaau mai lava ia Peni, fesili mai Peni po o le a le ituaiga laau, tau atu e Miliama le ituaiga okeni po o le keyboard, ia alu atu loa mo le faatonuga e Peni. Pe le vaai i ai Peni aua o Miliama, tamaitai a Miliama e nofo i Alaska. O Peni e nofo i Carson i inei i LA. Ia, e vaai maila e fia, ae alu atu lava i inei i LA le faatonutonuina o le faiga o le laau. O le taleni o le meaalofa a le Atua. E pei lava ona outou faafofoga mai i ai, ia ua tago foi la le tamaloa e seki le piano i le leo o le okeni. Le okeni lava lenei e le i misi i ana molimau. Ah. E po o le a lava le vevesi o mea e fai, ae vina mai lava le tinā o lona tinā, vaai le laau a le tama. O le okeni foi lele e masani ai tatou e faamoe, o le laau pamu foi la. Ia, e pei ua toe saafi i ai le loto ma mafaufau i ai, ona o le matagofie o le faafiafiaga a le afioga a le fetalaiga ia Sagala Peni Peniamina. O lea ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 7. Tatou tala mai lo tatou atunuu, ia na tomua ai i auganofo foi a le susuga i le Malietoa Moli, e pei ona lipotia mai. Ia sa faatino lea faamoemoe i le maota o le susuga i le nofo talu ai, susuga ia Malietoa Tanumafili Mulunuu le lua. E pei o i ina lea na faatino ai e faamoemoe lea i le faafotu o le Vaaulu ma le faafotualii o le suafa Papalii, ae tainane foi o nisi o nofo a suafa o le paia o le Aiga Sa Malietoa. Ia, ae faamalulu atu lava ina ne i laavale foi se manatu ma se leo. A o mea e pei e tuufesili i ai le loto, leaga e manino lelei ma malamalama tulaga o mea. Sa fai lava taita e faapea mai le faamatalaga i le tapuaiga mamalu sa i ai. Ia ai o le tapuaiga a le afioaga o se malaga sii mai i Salafai i le afioaga o Sapapalii. I le mea e susu ai le to, le, ia, susu ai le tofi le suafa Malietoa ma e tainane foi alo o Malietoa ma le paia ia Mago ma Luasifanua. Ia sa faapea ai e faapea mai le tamaitai fai news o le tapuaiga mamalu i le afioaga o Sapapalii. Ia, ae taatia ia, leaga ina ne i avea foi ma lape o le auaunaga nei, ia ae faamasino lava le Samoa e leai se malamalama foi ma se silafia i tulaga faapea. Ia, ae pei lava o le upu e masani ai, pule lava se tafi nei i le la o lona vaa. Ia ae pei o nai tuufesili na ua i ai le mafaufau ma le manatu i lenei taimi. E pei o le tatou tala lona lua, ia, o le atalii lena ua lipotia mai sa avea ma avega mamafa i manatu ma finagalo o le tamā ma le tinā e tainane foi o le aiga ina ua i ai le tulaga o lenei alualu toto i se tulaga mafatia ona o ma'i o le tino. Ia, ae peitai ane la, ia, e pei ona lipotia mai, ia, ua aoga i ai le vai lea o le Asia. Ina ua maua foi e se Samaria agalelei le fetalaiga ia Tupai. Ia, afai o faafogafoga mai Tupai, ia malo lava faafetai. Ua avea lava oe ma sui o le tatou aiga Asia. Ia, ua faaoo atu i ai le aao fesoasoani, ia, ma le mana laveai o lo tatou Atua o lo o mana ai le vai. Aua e moni lelei, e fai lava foi o le inu, ia e tatau ona i ai atoatoa ma le loto e faatuatua ai i mea o le natura ua faaaogaina e ala mai ai le alofa o le Atua i ma'i o le tino. Ia, ma nisi lava foi o tala e pei ona tutupu mai ia i le va o tamalii o afioaga, ia e pei ona i ai ia le gasegase lena ia i totonu o ni aiga i le afioaga o Mulifanua. Ia tatou talia ia lupe o mau ia ina ia aluai aluai gasegase o aiga, ma ia foi i se toamalie ma le filemu, ia ma ia fai le pule mamana a le Atua e le fai mea faapito ai le iuga a nei faamasino tala pepelo ma le kuluku o lo o seei nei i le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E pei e faasino le tala lena i la latou Pelesitene agasala ma le solitulafono o lo o seei pea e tauave lea tofiga maualuga a le atunuu. Faamalulu atu ai i le aiga faamasino o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia, ina toe faafoi mai lau tala pei ua lautele, ia ae pei o i ina i nai faamasino kuluku ma le tala pepelo lena faamasino solitulafono, ia, o lo o faasaga i ai le faamatalaga. Ia, o talosia ia ia i ai se lagona fefi ia i lenei Pelesitene maualuga le igoa ma le faalaniga, a o aga a le tagata o lo o faatino ia, ioe, e tufanua vaeane la outou faafofogaaga Samoa. Ia, o nisi o tala mai lo tatou atunuu, ia, e pei lava o tala toe tautulituliloa ma faaauau, ia, o le a tatou talia pea i le lumanai, ia, nisi o vaega e ma suiga malie ai, ia foi gasegase o lo o feagai pea ma aiga o lo tatou atunuu. O nai tala o vaifanua o lenei atunuu, tele lava maanoanoa'i tala i lenei atunuu. E le mafai, masalo e uma le itula lenei pe afai ou te talanoa na o mea e tutupu i le atunuu lenei, e le mafai ona uma, le atunuu tele. O tulaga masani lava e le asa, e le misi i se aso, o le otiga tagata mai lea aai ma lea aai. Po foi talaatu anapo, e le mamao ese ma lou nofoaga o lo o ou nofo ai nei i le aai o Compton. Ia, na matuai li'o e leoleo, ioe, ona o se fasiotiga tagata le mea na tupu. O le femisaa'i o va o aiga o lo o nonofo i apartments i lea itu o le aai, ia, ona faatino ai le tulaga lena. Toalua la e na maliliu mai ai i le faalavelave lena i Compton. Ia ae talu ai e le i maomao tele atu nei foi, matou te foi mai le malae vaalele. Ua uma ona drop au i lou fale e le susuga ia Tuilaepa. Ia ona faaauau mai lea o le la malaga ma le afioga ia Taulapapa. A ua ou nofo au ia. E le i leva ona pasi mai i laua, a ou faalogo atu i le, le, i le leoleoa o leo o sailini o taavale. Ia o lou lava manatu ai o se taavale foi a se falemai e alu atu e molimoli atu se mai. Ia ae leai. Ia, ua sio lo matou vai aai e taavale o leoleo. Ua se taitaliga foi i lena po le tuualaga o le sipika a leoleo. Ia, e tasi le vala, le fa, le val, fale e va ai ma lou fale. Tuualaga i totonu o le aiga ina ia sau le tamaloa i fafo. E momoe lava la si o ma aiga i lena po o faataluā le helicopter i luga ae o matou, ia ma le anoano o le taavale leoleo, ia ma le tuualaga ai ai. A lea foi ua tupu mai e le mamao ese foi ma le mea o lo o ou nofo ai. O pei o tala na o lo o tutupu mai. Ioe. A o tala ua ou filifiliina se i o tatou tilotilo ma se i outou faafofoga foi i ai. O lea ua laumanuia mai i lenei taimi le maliu ai o le faletua muamua o le sa avea ma Peresetene o lenei atunuu, le susuga ia John Donald Trump, le tamaitai o Ivana. 73 tausaga o le tamaitai, ae maliu loa, o se maliu, o se maliu faafuasei, e le i mafaufauina. O le faamatalaga a i latou e silafia lea tamaitai, aemaise o lana faleaiga e masani ona taumafa ai, o se tamaitai tausafia, e amiosolia, e loto alofa le tinā. Ia ae pei na matauina e le uō foi a le tamaitai o le susuga i le alii pule o le faleaiga i ina i lona aai i le aai o Manhattan e pei ona aumau ai i lenei vaitau i New York. Ia e pei ona matauina, ia e foliga mai ua i ai se suiga o le malosi o le tamaitai ia Ivana i le taimi na gata ai lana vaai ma lana mafuta i ai. Ae peitai ane, ia, e maua atu e le paramedic ina ua maua le valaau, ia, o taatia mai lalo o le sitepu o lona fale, ua maliu. E i ai le masaloga, ia, e ai na pau mai i le fasitepu o lona fale. O lo o fai pea la suesuega i ai, ia, ona mautinoa foi lea o le mafuaaga tonu o le maliu o le tamaitai i le faletua muamua o le susuga ia Donald Trump, ia, e atonu ai ma ni aso o ona falelausiga ma ona sauniga mulimuli. O le ulugalii a Donald Trump ma Ivana Trump, ia sa faaipoipoina i laua i le tausaga e 1977, 1977 na faaipoipo ai, ia ae tatala la la faaipoipoga ma ua motusia lo la aiga ia i le tausaga e 1992. 1977 na faaipoipo ai, ia ae aloaia i luma o le faamasinoga ia le la divorce i le tausaga e 1992. Ia, ma nai o la, nai o la alo ua matutua, ia o lo o galulue uma nai o la alo ia i totonu o pisinisi a le aiga ma lo latou tamā. O le isi a tatou tala, ia e pei e foliga mai ua faaaogaina e le Peresetene o lo o i ai nei, Joe Biden, ia ni auala e atagia mai ai, ia o lo o afi o lo o filo ai foi ma polokiki masani a lenei foi tagata o lenei atunuu ua avea ma taitai o lenei atunuu, ia i lona poloaiga lena o la latou vaega o le Democratic ina ia faapaū tau o drugs, fualaau mo gasegase, ia e tainane foi o le insurance i lenei atunuu. O lo o i ai fefinauaiga i totonu o le Vaega Faaupufai ona e le o lagolagoina e nisi. E pei o le taumatega foi a i latou o lo o muliauloa ma tulimataia mea o lo o tutupu i le faigamalo a lenei atunuu i lea taimi ma lea taimi, e foliga mai e faasiusiumata le finagalo o le susuga i le Peresetene i faiga palota o lo o olioli mai i le faaiuga o le tausaga. Ia o tau o aga ana le mea o le polokiki. E le na o lenei foi atunuu o lo o maua ai, ia e pei foi ona faaaoga leaga ai e lo tatou atunuu i taitai o faigamalo ua mavae, ia lenei lava upu taua ma lenei mea aoga o le polokiki. Ia ae filo ai loa la ma le manatu faaualuga, ia e tainane foi o le fia kamaʻauku ma le gaoi le mafaufau, ia ona leaga loa lea o le mea o le polokiki. Ia o se tasi o tala e faaiu ai foi ia tala na ou mafaufauina e logo puialii ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia i tala o vaifanua o lenei atunuu. E malie se faamatalaga na ou maua i le news o le Fox e faapea, o lo o faamoe mai e Mexico ia le ofisa o le FBI a lenei atunuu matautia ma le tautaua i le lalolagi, ia ona o le tagata lena e faaigoaina o le Lord of Drugs i totonu o le atunuu o Mexico. Ia, ona o ua toe solia foi e lenei alii, o le alii o Rafael Caro Quintero. Ioe, sa faafalepuipuiina i totonu o lenei atunuu o lona faasalaga na maea lona faamasinoga e faasalaina ai e 40 tausaga i totonu o le falepuipui o le Federal Prison. Ia, ae na serve tausaga e 28 sa alokaina ai, ona tatala loa lea i tua. Ona o le aafia o le alii lea, e le gata o le ave faamalosiina, ia ma le fasiotiina o le tagata sa taitai i le Drug Enforcement Administration a lenei atunuu o Amerika, le alii o Enrique Kiki Camarena. Ia, o lena la sa faafalepuipui ai. Peitai ane, ia, e i ai foi nisi vaega o lo o masalomia ai pea ma taumulimuli ai pea le FBI a lenei atunuu. Ia, ma o lena la ua mafai ona toe i lalo o le vaavaaiga a lenei atunuu e faatinoina ai. E ui lava ina i ai le tala lena e pei e foliga mai sa faamoe e le Ofisa o Leoleo ma le Malo, ona e foliga mai e le lagolagoina e le latou Peresetene fou o lo o i ai ia tulaga ia e pei o lo o faapea mai saunoaga a le Peresetene fou o Mexico o lo o i ai, e le fia tautala ia i nei mea o fualaau faasaina. Ia e pei ua mataia e le FBI foi ma le ofisa lena o le Drug Enforcement a lenei atunuu, e i ai se aafiaga o le faigamalo i le tulaga na faigata ai ona o latou toe pueina mai le alii o Caro Quintero, ia e tusa ai o mea o lo o masalomia ai. Ia e pei e malie i le faalogologo le faaupuga, e pei e foliga mai, ia o se nei lava tamai atunuu faaleiloga e faatusatusa mai ia Amerika, ia ma le upu lena o le faamoe. Sa faamoe mai e le faigamalo a Mexico ia le FBI, e tusa ai la o se, aua lea ua sa faasalalau talu ai o le most wanted man from Mexico. Ia, a lea la e sau le news lea a le Fox, ia, e faapea mai, ia, Mexico naps FBI a Amerika e tusa ai o le suesuega lea. E peitai ane, ia, ona ua galulue faatasi ia le Navy a lenei atunuu ia ma le Navy a Mexico, lea na faigofie ai ona o latou maua ia lenei foi alii ua taua o le drug, le Lord Drug, ia, i le atunuu o Mexico. A fua atu i ai, e le tasi se tagata tautaua i lea atunuu o Mexico i mea tau vailaau faasaina. Ioe. O leaga lava foi le atunuu e vaogata, e tiga na sauni a latou uka o fualaau faasaina e maua i lenei atunuu, a o lo o fai lava foi. E le faavaivai ai foi le atunuu o Mexico, ia, i tulaga ia. Ua ou manatua ai le World Cup soccer, na ua e le o le World Cup, o le o tauvaga foi ia o le soccer faaitulagi. Lea na mafua ai ona faatoa toe talia nei lava ia Mexico i totonu o le asosi soka a le lalolagi mai la latou mea valea lena na maua mai Niu Sila. O le taamilosaga faaitulagi sa fai i Niu Sila, na host e Niu Sila. E tupu le mea lena, ae oo mai loa foi i Niu Sila la matou taamilosaga, ia matou feoai e promote ia lo tatou atunuu i Samoa mo le turisi. Ioe. Taunuu atu le malaga a le au soka Mexico, e leai ma se isi o le aumalaga e leai se polo soka. Ae uu uma. E i ai la leoleo toalua, e pei e faapea le faamatalaga, o le taaloga foi lea a nai alii leoleo. Ia ona tausiusi lava lea ma taumulimuli i ai le la vaai. E oo lava i tagata matutua ua iloa e gofie lava, o nisi o le management a le ausoka lea a Mexico, e tofu lava ma le polo soka. E leai se polo soka e tuu i totonu o le au, o se ato a se isi. E uu uma. Ae o le mea la e pei na sui ai le naunau fia vaai o le aualii ia ona o lenei tu ma lenei aga a Mexico, a le au lea a Mexico. E le i ai lava se taimi ua tago ai se isi pei e po i lalo, ia pe fai sana tamai play foi lea o tagata atamamai i le faaaogaina o le polo. E le na o le uu lava, ia pe afisi i lalo o le aoao vaeane la outou faafofogaaga. Ua faifai la le naunau ma le interest o le vaai a leoleo ia e toalua, ia, o le malae vaalele a Aukilani, na iu lava ina sui le la o la manatu, sui i le lagona fiafia ona e faapea, ua ala ona tele polo o le au lea, ona o le au, o le isi lea au lelei o le lalolagi. E tofu lava le tagata ia, ai ni polo e ave e fai ai a latou faataitaiga ma a latou practice. Ae ona o le leai lava o se polo e pao i lalo, na mafua ai ona masalosalo. Ia ona logo loa lea o la latou taitai o la latou tiute i lena aso. Ma muli auloa ai loa, e le iloa lava e le aumalaga lea a le au taaalo lea a Mexico, o lea ua tulimataia e leoleo. O le mea la e malie ai, na oo lava le tulimatai ma le taumulimuli lea i le nofoaga e api ai Mexico. Ia sa fa'i lava foi, o le a i ai lava sina polo e kiki i lena taimi. Ae peitai ane, e leai lava. Ua na o le uu lava ma sapai le polo a le tagata ia, ma agai i le mea e alu i ai. To'a i taunuu i le potu, tau faitaape i potu, ae osofaia loa, faatonuina loa e leoleo ina ia omai uma i fafo. Ia na ona tofu lava o le tagata ia faafeiloai lona potu, ia toe alu atu ma le faatonuga e omai uma i fafo ma potu, ma aumai uma a latou polo soka. Ioe. Ina tutū loa le i fafo ae totofu i totonu leoleo o Niu Sila, ia, ma vaai mea, ae tofu atu, e leai ma se polo e māmā e pei o le polo soka moi, a o le polo ua fāutu'i i ai drugs. O i ina na ban ai le au pe a ma le 20 tausaga talu ai. Ioe. Na le na mafua ai, atonu e manatua e se isi lena taamilosaga sa fai i Niu Sila ma le mafuaaga na ban ai le au soka a Mexico. Ia, e pei la ua ou manatua ia vaega, ona o le atunuu e le fiu lava, ona o lo o ola pea lenei atunuu. Tele le tagata mativa i le atunuu. O le mafuaaga foi lena o lo latou soli pea o aiaiga o tuaoi. Ia, ae le faavaivai ai lava le atunuu. E sau pea le solo i lea aso ma lea aso. Atonu o lo o faapena foi lenei aso. Ia, a o le mafuaaga, ona o le saua o e o lo o latou faia ma totoina nei laau, ia, pe iu lava i ai ina tagata valeina foi nisi, ia, ona o le malosi o le tagofia e tagata o lenei atunuu o pauta ma fualaau faasaina. O le iuga foi lena o le tatou polokalame Tala i Vaifanua, ia, molimoli atu aua lo outou silafia foi o ni mea aoga ma ni mea taua o lo o tutupu i lenei atunuu, e ese mai nai le tele o mea o fasiotiga tagata o lo o tupu i lea aso ma lea aso i totonu o lenei atunuu. Tasi le minute e tea ai nei le itula e 7, ia, molimoli atu foi ia nai pesepesega ia mo lo outou fita faafogafoga. Thank. 7 minute tea i nei le itula e 7. Ia, ae ona ua i ai foi nisi o fuafuaga le maalofia e pei ona fuafuaina ai polokalame a lenei alaleo. Ona i ai lea o le manatu, ia aua e tele lava se tapenaga foi sa fuafuaina mo le tatou saafi o le faioa i lenei aso. Leaga e o lo o tutupu pea mea e le gata o lo tatou atunuu, ia a o le nonofo foi ma tagata o lo tatou atunuu i lenei atunuu o lo o matou i ai. Ia, ae e na ona fia pai lava i ni nai vaega foi, ia ona e i ai foi le manatu maualuga i le tausiina o le va nonofo ma le va tapuia. Ae e pei ua ou manatua ai i sailiga foi o se lagona ma se manatu aua lenei aso. Ia tulaga foi sa saafi i ai le afioga i le Tama a Aiga e le i maomao tele. E pei na faaali mai ai lana tofa i vaega foi o lo o tulimataia i lana silasila ma le matau i nei aso. O lo o agai ai ona lagona ma lana tofa faasoa i le tulaga o le soifua o se atunuu o lo o i lalo o ni taitaiga faakolone. Ia na pai lava le afioga i le Tuiatua i le taimi foi o le faigata o le va nonofo ai o se atunuu ua faakoloneina e se isi atunuu. O le a le toe maua uma aia tatau a lena atunuu sa masani ona soifua mai ai i le amataga. O le tele o mea o le a suia uma, o ni mea fou o le a fetaiai ma i latou. E le o ni mea la e toamalie ma lelei ai. E le o ni mea e faaosofia ai se lagona fiafia ma se olaga saoloto i finagalo. Ae ua na o le loto a ua saosaitia ma taotaomia faapologa. Matagofie ia o le finagalo toe fafagu mai e le afioga i le Tama a Aiga, afioga i le Tuiatua. A manatu la i ai, e mafai foi ona o tatou faalauteleina agai i le loto o le tagata o lo o faakoloneina e le isi tagata. Tatou maua le upu masani e pei e faatotausuaga ai tupulaga. E maua ai taaloga. E tau mai loa o le a taaalo le tatou au ma se isi au e masani ona faiaina ia i tatou, a o le tatou kologe masani lava le la. O lea foi la o le a tatou alo atu i le tatou kologe masani lea, o lena. Ua ave i ai ni upu e atagia mai ai le manatu mama i se isi mea, se isi au taaalo. O isi upu ua sui ai le upu lena o kolone o le fisi. Ioe. Lea foi o le a toe fusu ia George Tanoa ma lana fisi masani lea o Soefoina. Talanoaga faapena. Toilalo. E le gata la o se atunuu sa faapologaina ma nofo kolone i lalo o se isi atunuu, ae tatau foi ona mafaufau ane le tagata po o faapei ona aiatatau ma ona lagona pe afai e taotaomia e se pule sauā se tasi. Tulaga tonu lava lena na manu e te'i ia Samoa, ua toe kolone masani, ua toe kolone. Ae le o se kolone la e masani ai tatou e pei ona o tatou maua i taimi o Siamani, sosoo mai ma Niu Sila. A o le mea sili ona faigata, pe ana faapea e tau le faamoemoe lena, o i latou na tausini o latou manatu ina ia aua ne i faoa le pule na ia i latou. O le mea sili ona faigata ina ua tepa pea i ai le manatu ma le vaai. Talofa e! Se ma e manu a Samoa e toe kolone lava i ona tagata. Talofa e! Na se manu a tatou, tatou te nonofo kolone a tatou i o tatou lava meatotino. Faapei le uiga o lena manatu alii soifua. Aua o le a sau nei le pule malosi vaai le fagua lea o outou. O lea la i lalo o le vaavaaiga a le Malo. Totogi mai la e outou le fia afe i le mas. Na manu, na se mai manu a tatou e oo i le tulaga lena. Toe nofo kolone a tatou i o tatou lava tagata. Aemaise o a tatou lava meatotino, o le a o tatou nonofo kolone ai i luga o tatou lava tofi. A o le loto faafetai i le Atua, aua e ui lava ina tetee foi i latou ia, latou ia. O lo o tetee foi i le tulai mai o le suiga lea ua tatou manatu ane, ua tali le Atua i le oi ma le pologa na nofo kolone ai tatou. Leaga e ui lava tatou te le i atoa i le tulaga lena o le faakolone, ae a manatu i ai i le suiga o lea Tulafono, sui lea Tulafono, sui lea, ma le tilotilo, se sui pupula mai lava, ua le kea lava i ai. Pe mateia e tagata lautele o le atunuu uiga e sui ai, ua le o toe i ai lava sina popole lava e tasi pe lua. Faauta foi la e le kolone o Tulafono a le tatou atunuu, ia i latou lava na faia Tulafono. La sa outou matau i le faiga o le falepuipui i Vaiaata i Savaii. O aliali mai i ina se good governance. Leai. O nai vaega na se i faanatinati laitiiti atu, ona ua i ai le vaega foi ua toai taunuu mai i lenei afiafi i suiga. Nai tulaga na e tatau lava ona o tatou manatu i ai. Tatau ona o tatou aumaia mea o le tuanai se i toe faaemo ai lava le ata e fua i ai le savaliga i le lumanai. Le a se matau a outou o lo o lagolago pe e le o faakoloneina outou loto i mea sese na manu e fano ai le atunuu. O le a sa outou mea aoga sa maua ai? Pe faapea o ni outou aiga o lo o filofilo ai i o? Sa outou masani ai i le tagata na pai atu ia te oe, faapei sou silafia i ni ona uiga faaalia? O ave pupula ea lau lagolago ma e silafia ai o lo o e kolone i manatu. O lo o e kolone i le faaaliga o aiatatau ma lou silafia e le tatau ona taotaomia i lalo o ni mea e le finagalo ai le Atua. Lagolago. O le a se finagalo o le Atua i lau lagolago? Finagalo ea le Atua e te lagolago i ni mea sese ma le agasala? I latou na tafili saunoa i tamaoaiga o le Atua, foai fua atu e atunuu alolofa, a o fea o kakagu ai? A o lenei lava e lagolago, faakoloneina ai lau aiatatau e te faia ai lau faaiuga? E lelei lava lou tagai ane, po o kolone ou manatu ma ou lagona i se mea e tatau lava ona e fesili ai i le Atua po o sao. E faapena foi le matou nonofo i inei. Matou te le o tau la i lagona o lo o faakoloneina e nisi o matou lagona ma manatu, a o lo o aiaia ai o matou lagona ma o matou manatu. Aisea? Leaga o lo o faapena ona fanafana mai ia ma faaituau mai, faiva. A o le mea sili ona leaga, o lo o i ai i totonu ma ni tamalii e le iloa po o fea tonu le itu o lo o tutū ai. Peiseai o lo o latou faaaogaina ni igoa o nisi e mailei ai mea e faatino ai o latou lagona leaga. E ese le mataga o se tamalii ae faapea. Taupepeloina ia nisi tamalii ae o lo o tanumai ai i lalo le fāualuga ma le fia uu tofi ma le fia mata muamua. Ia ua lava lena. Ona se i pai lava i ai. Tatou te mafaufau i ai i lenei taimi. Leaga o le taua lena o le toe tepa i tua. E i ai lava mea e faaletonu ai le tepa i tua, ae e le o mea uma foi. E i ai lava ma lelei lo tatou toe tilotilo i le tuanai, e oto mai ai ni nai mea aoga o lo o pupula atili mai ai le alofa ma le finagalo o le Atua e tatou te mafaufau ai i le tatou savaliga i le lumanai. Ioe. E lelei lava lo tatou agai malamalama i se mea ina ia muta ai i taimi ua mavae le faapologaina ma le faakoloneina e le isi atunuu o le isi atunuu. Ia ma i o tatou mafaufau, ua tutupu foi ia i tatou o tagata. Leaga o le ituaiga faakolone lena e le sausaua pe o le sau a se sauai. Leaga e atamai le tiapolo i ana auala eseese e aumai ai le uiga faakolone lena ina ia faatoatele ai ana aumea e faafiafia oe, e foai atu ni mea ia te oe. O le a le mea e te tagivale atu ai, maligi ou loimata, tafe lou isu pē i le faaaliga o lou tagivale ma ou manaoga tuuinanau e fai e le tiapolo. E faafiafia oe ina ia tele ana aumea. Ona talai mai ai lea e fasi tiapolo o lo o i Samoa, ia nisi foi fasi tiapolo i fafo mai o Samoa, ia ma atili tele ai lava fasi tiapolo a lenei oga tiapolo. E lelei lava le tatou o malamalama. E pei ona maua foi i le polokalame o le fasa le vale i le taimi ua mavae. E lelei lava lou susu pupula. Ioe. A o le faamanatu la le tatou saafi faioa i le taimi lenei, aua ne i faakoloneina e se tasi lou loto faitalia ma lau aiatatau ma lou mafaufau na aumai e le Atua e faaaoga tatau, aua ne i taotaomia i ni mea sumalie a le tiapolo. Ioe. Ona o tutusa lea o lau folafola ma auaga e faaali i mea e te faatino i le lalolagi, a o i ai le manava ola a le Atua ia i tatou uma. O lea ua 21 minute tea ai nei le itula e 7, ia, ta atu le tatou pese lea, aua foi la outou fita faafogafoga. Palemia, le Palemia, o Sao Faapito. Ua outou faaleaga laau a le Manitoa. Ua outou faaleaga minisita filifilia. Ua outou faaleaga o le Malo o Samoa. O outou loto ua palapala. Ua outou le iloa atu ai o le Atua. E tou te tautatala mai fua lava, e iloa atu lava i outou loto o le leaga. O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O toa ma le autau tofia mai le lagi. Vaai le fatu sa toto ua tupu laulau. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. Vaai a Nepukanesa ma Siona i uga. Na ai i le mutia talu lona faamaualuga. Vaai le fatu sa toto ua tupu laulau. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. Ae le i afio Iesu i le lagi na ia tuu mai lana poloai ia tatou fealofani aua tatou Samoa ua tasi. Tia i le feitaga'i aua mea na a Satani. Faatuatua Samoa ua tasi o tatou tofi mai le lagi. Faalogo ma usitai le Sao Faapito le sa taitai. Tia i mea ua tuanai ae vaai se lumanai. O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O toa ma le autau tofia mai le lagi. Vaai le fatu sa toto ua tupu laulau. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. Vaai a Nepukanesa ma Siona i uga. Na ai i le mutia talu lona faamaualuga. Vaai le fatu sa toto ua tupu laulau. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. E se'i atoa ma le aa aua ne toe ola. 27 minute te ai nei le itula e 7. Molimoli atu pea aua lo outou fita faafogafoga mai Samoa ia ma la outou tapuaiga ia faafiafiaga foi a aufaipese soi fefiloi. Ia, ae pei lava ona molimoli atu foi se vaivaiga i le taimi ua mavae, ia ona ua i ai foi ia fesuiaiga faafuasei e le i mailoa i le taimi ua mavae. O i ai lea o le manatu o le a faamuta ai i le tautua a lo outou auauna ma le polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, e faamalulu atu ai i ia tulaga, ae pei lava ona molimoli atu, ia, o le faafuasei o suiga ia, ia ua le atoa ai ona molimoli atu tapenaga foi sa fuafua mo lenei aso. A ua na o sina vaega e faaila atu aua lo outou silafia o le tulaga o lo o i ai lenei vaitau. Uma le vaitau o lo o, e moni lava o lo o i ai lava nai atunuu o lo o, ia e le o se tulaga e pei ona i ai i le taimi ua mavae i le nofo kolone ai o nisi Malo i nisi Malo, nisi atunuu i nisi atunuu. Ia ae e pei o lo o fai lava faa-territory, ia e pei o le va lelei, o le faatino ai le agalelei o le Atua ma le finagalo o lo tatou Alii Faaola ia e le i afio i le lagi. Ia ae e le o toe tutupu la ni tulaga faapena o le faakolone. Ia e le mailoa po o fea o i ai le iuga o le taua lea e fai nei ina ne i toe aliali ai foi tulaga na. Pe afai o le a vaivai pea ia le lagolago a Malo o lenei tuma, tele ai tupe a atunuu i le le o siosio la atunuu a ua le, pe a leai se mea e tupu. Ia, ae e tatau lava ona vaavaai, aua e mafai ona tupu le itu faakolone faapena, ina ua saisaitia ou lagona na foai mai e le Atua e te saoloto ai i ni pulega sese ma le tau faaoleole a nisi. Ia, ae e i ai le manatu, ia, o le a toe foi a tatou taimi masani a tatou polokalame, ia, i se laolao o muamua, lo o, ia, ae ona o le tausisia lava o le va fealoaloai ma le faateia foi i lenei taimi i suiga o polokalame i lea, i lenei aso, ia, ae o le a le afaina lea. Tatalo lava i le Atua ina ia aumaia pea lona filemu e faatoamalie ai manatu i suiga ua oo mai. Ia, ae te le i tuua le nofoa o faasalalauga a lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, ia, e laitiiti le agaga faafetai molimoli atu i le paia o le atunuu, e le gata o e o lo o maimoaina lenei auaunaga i luga o le Facebook ma le YouTube, ia, ma aumai foi outou finagalo, ia, ae faapena foi i nisi o lo o faaaogaina ni apps eseese o lo o maua mai ai lenei auaunaga e le o mailoa atu. E faafetai atu ai, ia, i lea vaega. Ia, ae faamalulu atu foi pe afai o i ai nisi o lo o maimoa mai, ia, ua afaina finagalo, ia, i se faaletonu foi o la outou auauna. E faamalulu atu ai i lea tulaga ma molimoli atu ai se faamaualaloga ina ia amanaia se tuualalo atu, ia, ina ia lafoai atu ia i nuu le aina, ia se aleu a o se sala foi o lenei auaunaga i lenei vaega o le aso. Ia, ae ia alofagia e le Atua le faaiuga o le vaiaso, fuafuaga o lo o totoe, e tapenaina ai outou finagalo mo le Aso Sa o le Atua, ia, se i o tatou ulufale ai aua se inati faaleagaga, se faalumaga faaleagaga, ia, aua le vaiaso fou o lo o olioli mai. Ia manuia le weekend, alolofa tele atu mo outou, la outou auauna nei o soifuaina, ia faatasi ai ma le tatou IT, le Susuga i le Aoao ia Tuilaepa, faasoifua ia ma ia manuia lenei aso. O le nuu o te sau ai, o le sami lava e tua i ai. Le vaaiga faamoemoe loto lea i le vaai. Matagi timuga le vevela tele o le la. Le alofa na fai ma ona talita. Susulu ma ua malamalama ai. Le alofa na fagota i le tina tautai. Le fatu sa lulu maloi mata. O au taulaga ua ola ai o agaga. O le se.